試合の顔に書いて現在の心境から教えてください。Could you please tell us about how you're feeling right now? Your fight is coming in 2 days. Just trying to get used to the time change. It's been good actually. It's gone a lot easier this time than it did last time I fought here. So we're just getting some rest. Now today I'm just starting to like kind of diet down a little bit, get ready to make weight. 今時差に慣れようとしています。ただ今回は前回日本で試合をした時よりもうまくいっています。ですのでこれから少しゆっくりして、そして静かな気持ちになって、そして体重もしっかりと調整してというそういう状況です。その日本での試合というのも久々ですし、大晦日っていうの恒例となっているダイナマイト出場というのもあるんですけど、それに関してはどう感じていますか？So this is your first fight in Japan for a long time, and you're fighting for the Dynamite, which is a big New Year's Eve event. And do you have any special feeling about that? How do you feel about that? Obviously I'm really excited. I'm excited to be fighting Kawajiri, especially here in Japan. I think it's gonna be a great fight. This may be the last time the Japanese people get to see me fight ever, especially live. So I want to make sure that I put on a good performance and win or lose, as long as it's entertaining and exciting for them. That's all that matters. I didn't come here to obviously to lose, but I definitely came here to make sure that the fans get their money's worth. とてもワクワクしています。エキサイティングな気持ちです。日本で川尻選手と試合ができるということは大変嬉しいですし、素晴らしい試合になると思っています。そして自分の試合を生で日本のファンが見ることができるのはこれが最後になるかもしれませんので、たとえ負けたとしても本当に面白いエンターテイニングな試合にしたいと思っています。もちろん負けるために来ているんではありません。ただどんな場合になったとしてもお客さんがお金を払って見に来てよかったと思える試合にしたいです。対戦相手の川尻選手の印象を教えてください。Would you please tell us about your impression about Mr. Kawajiri? I think he's a wonderful fighter. I think he's one of the best in the world. I think he's got great wrestling. He's got heavy hands. He's great submission defense. I really can't say enough about him. I think he's a wonderful fighter. I think he's one of the best in the world. That's really all I can say. It's going to be a tough fight, but I think I have all the tools and all the experience to beat him. 川尻選手は非常に素晴らしい選手で、世界でも最高の選手のうちの一人だと思っています。レスリングの技術に長けていますし、パンチも重いです。それからサブミッションのディフェンスにも優れています。ですので本当に川尻選手を表現する言葉としてはもう世界でベストの選手の一人だという言葉しか浮かびません。ですので試合は本当に厳しい試合になると思いますけれども、自分も経験がありますので、その経験を生かしてしっかり勝つことができると考えています。今回はそのドリームとストライクフォースのライト級のトップファイター同士の一戦という見方もできると思うんですけれども、トムソン選手の中でそのストライクフォースを代表しているという意識はありますか？So I think we can consider this fight as two top lightweight fighters from two different organizations fighting to each other, one from Dream, one from Strikeforce. Do you feel that you are representing or you're fighting on behalf of Strikeforce? Of course. I think I'm fighting on behalf of myself, first of all, and then definitely fighting on behalf of Strikeforce. There was a contract and a verbal agreement, I believe, between Strikeforce and Aoki and Gilbert Melendez, and for some reason it wasn't met. And Scott Coker called me and asked me to step up and if I was willing to fight and to basically honor the contract, the agreement that they had. And I said, of course. And that has to do with just making sure that the relationship between Strikeforce and Dream stays strong, and if it takes me to do that and to get it done, then that's definitely what I'm here for. Mr. Aoki and who? I missed the name. Gilbert Melendez. Thank you. もちろんそうです。ただやはり自分のために試合をするというこれが一番なんですけれども、でもストライクフォースを代表してストライクフォースのために試合をするという気持ちも必ず持っています。契約書、それからおそらく口約束で青木選手とギルバート・メレンデス選手が試合をするという約束が多分ドリームとストライクフォースの中であったと思うんです。でもそれが何らかの理由で実現しなくて、そしてスコット・コーカー氏が私のところにやってきて、そういう約束があったのできちんとストライクフォースとしてちゃんと対応したいの
で代わりに出てくれないかと言われて、自分としてはやはりストライクフォースのためになるならということで責任を持って戦います、戦うことにしました。青木選手が持っているドリームライト級のベルトには興味というのはありますか？Are you interested in challenging the Dream Lightweight Champion title belt, which is currently held by Mr. Aoki? There's a lot in front of me right now that I need to get through first. I'm not looking at the title right now. I'm not looking at anything ahead of this fight. If I don't get through Kawajiri, then there won't be any talk of the fight for the Dream title or for the Strikeforce title for any title at that matter. So you're only as good as your last fight, and if I don't get through this fight with a win, then there won't be any talk of any title. 今目の前に本当に片付けなければいけないことがたくさんあるので、自分にとってはまだ目に見えていないタイトルマッチよりも目の前にある川尻選手の試合をしっかりやりたいです。そしてこの川尻選手との試合に勝ったら、今度は例えばドリームのタイトル、ストライクフォースのタイトルっていうタイトルマッチの話が出てくると思いますけども、勝たなければ話にならないので、やはりまず目の前にあることをしっかり片付けてからそういうことは考えたいと思います。Sorry, did you say that the Japanese fans probably won't get to see you again after this? 日本の選手、日本のファンはこの試合の後にはライブであなたの試合を見ることはないだろうってさっき言いましたか？As you know, like let's see, 4 years ago, I think it was 4 years ago, I fought here, possibly even closer to 5. And it's been this long for me to fight here again. Well, as you know, I'm getting older, and I don't have another 4 years to wait to fight here again. So I'm just saying, on a slim chance that this is the last time I fight here, I want to make sure that the fans get what they deserve, and that's the last time they're going to see me. They're going to get a great show. So I'm not saying that this is the last time they're going to see me, but since it took so long to fight here again the second time, I can say that there is a chance. So I want to make sure that I put on a great show for these guys and for the Japanese fans and the media and everybody here, because this may be the last time they ever see me fight here live. 前回日本で試合をしたのは4年かもしかしたらもう5年前になるかもしれません。そして2回目の試合をするのにここまで長い時間かかってしまいました。で自分もどんどん年を取ってますので、じゃあ今度次に4年間待って日本で試合をするかというともうそこまで待てません。ですのでそういう意味でもしかしたら本当にこれが日本で戦う最後になるかもしれないという、そういう可能性があるということを言いました。とにかく2回目の試合にこぎつくまでに本当に時間がかかったんです。ですのでもしかしたらもう本当に次のチャンスは巡ってこないかもしれないという意味でこの試合が最後になるかもしれないので、ファンの皆さんもマスコミの皆さんも見てよかったなと思える試合をしたいと思っています。From your explanation of that, it sounds like you were seeking another fight in Japan after your win over Amazon. Is that correct? Yeah. と試合をした後に日本で試合をしたいというふうに思ってたんですかActually, I was seeking another fight here right after that, and we just couldn't get the deal done. I don't know what the terms were or the conditions. I know I was supposed to be in that lightweight tournament that was happening at that time, and for some reason we just couldn't get the deal done. And that was I don't know what the terms were and the conditions, but since that during that time that it had lapsed with the tournament being over, Strikeforce had formed, and there was already talks of me fighting for Strikeforce in the MMA organization, and then shortly after is when I became a Strikeforce fighter. So then after that, it was really there was. If any talk was going to be for me fighting here, it was through Scott Coker and Strikeforce. So and that's how this fight came about. Wasn't from my management or from me. It was from Strikeforce contacting Dream and talking to them and making the deal happen. そうです。実は当時日本でもう一回試合をしようという契約の交渉がありました。それからその当時ライト級のチャンピオンシップがあったのでトーナメントがあったのでそれにも出るかもしれなかったんですけど、なぜかうまくいかなくて結局交渉がまとまらずに契約に至りませんでした。でそこでもう本当にその話がしばらくなくなってしまって、そしてそこからストライクフォースの選手になるという話が持ち上がって、そしてストライクフォースで総合格闘技の選手になることになりました。ですので今この日本で試合をするということもスコット・コーカー氏が日本で試合をするチャンスを持ってきてくれたということで、自分から日本に来ようとか自分のマネジメントが日本での試合をしようとかそういうふうに探し求めたわけではなく、あくまでも今回の試合はストライクフォースとドリームの関係に基づいてもたらされたチャンスになります。
The Dream Lightweight champion Shinya Aoki had what he described as a complete failure in Strikeforce against Gilbert Melendez. What did you think of that fight? Aoki had he described it as a complete failure. 青木選手とそれからギルバート・メレンデス選手なんですけれども、完全にもう本当に負けたというふうに完全な失敗だったというふうに言ってるんですけども、それはあなたの目から見たらどういうふうに思いますか？The fight itself, I thought Gilbert fought a great fight, a smart fight. He used the rules to his advantage, and he fought a great fight. I think that's what a great champion does, and he did. He fought smart. But who's to say that I'm not going to come over here being the former Strikeforce champion and having a failure as well? It's different when you leave your own country, when you leave away from what you're comfortable from, and coming over here and fighting. And Aoki did it, and I got to tip my hat off to him, and he honored his part of the contract and the deal, and going over there and fighting the best he could, and did the best he could, and he's here now in Japan, and was asking for the same, and it wasn't honored, and that's why I'm here. So I'm here to basically see if I can get the job done, and if it doesn't happen, then I guess we can sit back and just say that Strikeforce had a complete failure too. Then, in another country, another rules, another ring, doesn't matter, It goes both ways. ドリームの青木選手がストライクフォースに行って負けたということは、これは完全な失敗だというふうに意見があるということなんですけども、でもギルバート・メレンデス選手はチャンピオンとして非常に賢く試合したと思います。やはりしっかりとしたエネルギーを持っているし、自分の立場を理解をしてああいう試合をしたと思います。そしてストライクフォースの元チャンピオンだったとしても、例えば自分の土俵を離れて外国に行ってそして試合をするということは、これは非常に厳しいことです。ですので青木選手はそれをやったわけですから、私は青木選手はその点についてはしっかりと尊重されるべきで敬服しています。青木選手は契約にのっとって自分の馴染んだ非常に心地よい場所から離れて相手の土俵に行ったわけです。ですので今度日本にストライクフォースのチャンピオンがやってきて戦った場合に同じようになるかというと、これはならないかもしれません。で自分がストライクフォースを代表して今度は戦うわけです。そして負けたらストライクフォースは散々なことをしたという大失敗だったと言われるかもしれませんけども、これは本当に契約に基づいてしっかりとお互いを尊重して行う試合だと考えています。You've mentioned the contract thing with Melendez and Aoki a couple times now. What do you think about Melendez not coming to Dynamite this year to take on Aoki? で今もそうですけども、メレンデス選手と青木選手の契約がそのままうまくいかなくてという契約という話を2回したんですけども、メレンデス選手が今回ダイナマイトに来なかったということについてどう思いますか？I'm not sure what the terms and conditions were. I just knew that there was an actual contract agreeing upon them both fighting. There was no time and when it would take place. When he was supposed to come here and fight after Aoki had fought there. I do know that Gilbert was in the middle of filming a movie with Kung Lee and several other fighters that I was actually a part of as well, that I pulled out of just to be part of this fight. I took myself out of the movie and made sure that I was available to make sure that the relationship between Dream and Strikeforce was kept. So I think Gilbert had already started filming. That's why it was probably a possibility for him not to get out. For me, it was different. I was actually supposed to leave the week after I had actually taken the fight. I was going to leave like 2 weeks before Christmas. So once I found out about the fight, then it was I was able to make a couple phone calls, talk to the producers, and they released the bond on me, and we were able to go ahead and take the fight. Sorry, what movie was that? Can't tell you. Yeah. Kung Lee? No. Oh, Kung Lee. Kung Lee. Kung Lee, yeah. That's the title of the movie? No, that's a fighter. Oh, fighter. Okay. So I'm sorry. I don't. So fighter who is you are fighting or Kung Lee? Other fighters that Yeah, another fighter's name is Kung Lee, yeah. はい、確かに青木選手とメレンデス選手が試合をするという契約があったというふうに自分は理解しています。契約の詳しい条件までは分からないですけれども、青木選手が向こうに行って試合をして、メレンデス選手がこちらに来て試合をするということだったと思うんですけども、どうもタイミングが合わなかったようなんです。
そして青木選手が試合をした後に映画の撮影が始まって、これにギルバート・メレンデス選手が出ていて、あとコグリ選手、それから自分も出ているんです。ですので多分その映画の撮影から今回メレンデス選手が抜けられなかったんではないかと自分は思っています。で自分はその映画の撮影を抜けていきました。でダイナマイトに出るために今一旦ちょっと撮影場に行ってないんですけれども、なぜかというと自分の場合はクリスマスの前に2週間休暇を取ってその撮影から抜ける予定もともとなってましたので、このオファーを受けて、そして映画のプロデューサーに連絡をして、そしてしっかりとした、手続きを取って、そしてここに来ることができました。So how much preparation have you had for this fight? Kawajiri has, I mean, he knows about Dynamite. He's fought for the past 3 years now. He's been preparing for quite a while. How much have you had? それからごめんなさい。あと映画のタイトル何ですかという質問に対してそれは言えないということでした。で次の質問なんですが、川尻選手のこの試合に対してどれぐらい準備してますか。川尻選手はこの3年間ダイナマイト出ていて、もう準備は万端だと思うんですけど、あなたはどうですか。The actual total time I've been able to train for this fight was 2.5 weeks. So I found out about it on a Tuesday. And so it's been 2.5 weeks, and then obviously the down week this week that you're here. So it was a full total of 3.5 weeks. But I mean, you're only allowed to realistically you only train 2.5 weeks. So this week I've been really just recovering, let my body heal, and that's really it. Resting up, getting ready for the fight. トータルで2週間半です。でこの試合のオファーを受けたのが火曜日で、実は日本に来て、その日本での1週間も入れては3週間半なんですけれども、日本に来てからの1週間というのはもうこれはもう休息の時間、レストの時間になってますので、そこはもうトレーニングできないですから、トレーニングをしたというその期間としては2週間半です。Do you feel ready for a fighter like Kawajiri, who is known for grinding people to crush them? 本当にクラッシャーとして知られている川西選手と、それで準備が整っていると思いますか。I looked at this fight a bunch of different ways. I could have trained 8 to 10 weeks and still not been ready for him. So a 2.5 week camp, maybe with somebody like myself who has a past history of overtraining and getting hurt, maybe it's best. So I think the opportunity that presented itself was for a reason, and we'll find out. So I mean, that's really the best thing I guess that could have come about. I mean, there was other, obviously other things that were talked about. Like I said, was just keeping up the relationship between us, between Dream and Strikeforce, was a major influence on me getting me being part of this. So 2.5 weeks is 2.5 weeks. I'm not going to dwell on it. I take full responsibility for what happens, win or lose. So if I win, I'll be thinking I'm a genius. If I lose, then hey, it sucks. But a good thing like tomorrow or the day after is New Year's, so you get to start fresh, right? でも例えば8ヶ月とか10ヶ月みっちり練習したからといって川尻選手に勝てるとは限らないんです。で2週間半ということを考えると、過去に自分はオーバートレーニングをして怪我をするということがよくあったので、もしかしたらこれが一番いい具合なのかもしれません。で物事には理由があります。ですのでこの試合をオファーされて、そして自分が2週間半で試合をするということに対しては後でどういう理由があったのかということが分かると思います。でもすでに申し上げましたけども、ストライクフォースとドリームの良い関係をキープするということ、これは自分にとって非常にこの関係を維持するということが大事ですので、そこは重視しています。ですので2週間半しか練習できなかったということを引きずるつもりは全くありません。で勝っても負けても責任を取ります。勝ったら自分は天才だと思って喜ぶし、負けたらやっちゃったと思う。そしてでもいいことは大晦日が終わったら新年でまた新しいスタートを切れます。準備期間が短くて川尻の強い選手と相手のホームリングでやるというそういうリスクが多いと思うんですけれど、それにもかかわらずやると決断した一番の理由は何でしょうか。Okay, so I understand that you offered this fight with a very short notice, and you're fighting the opponent like Mr. Kawajiri, who is a very tough fighter. And there are a lot of risks that you can imagine, but you decided to take this risk to fight for this fight. What was the major reason for you to make up your mind to fight? The major reason was to keep the relationship between Strikeforce and Dream strong. Like I said, that the verbal agreement that was between Strikeforce and Dream with Aoki and Gilbert wasn't met. So I think it was basically on one of us to step up and fight.
で一番大きな理由というのはストライクフォースとドリームの強い関係を維持するために試合をするということです。ストライクフォースとドリームのであった青木選手とギルバート・メネデス選手の試合をするという口契約が、叶わなかったですので、それを自分が代わりに戦うという、ここが一番の大きな理由です。今年を振り返っての来年の抱負をお願いします。今年あとすみません、確認で1試合だけでしょうか。試合は今年戦った試合。Would you please look over this year and tell us about what kind of year 2010 was for you, and if you have any goals or New Year's resolutions or you want to do next year, would you please talk about that? And also, did you have any other fight for this year? Is this the only fight you fought for this year? No, I fought Pat Healy with a win, submission in the third round, and I fought JZ Cavalcante, who also fought Kawajiri, and has lost to him, and I beat JZ Cavalcante in a 3-round decision. パット・ウィリーと戦って、こちらはサブミッションで勝っています。それから JG カルバン you won. Did you say you? Yes, yeah. Yes, JG カルバンも勝っています。Did you?ごめんなさい、パット・ヒーリーは勝ってます。JG カルバンも、ストライクフォースで、勝っています。こちらが判定で勝っています。はい、で川尻選手。And did you say anything about 川尻？JZ had fought Kawajiri. JG カルバン選手は川尻選手と戦った選手ですね。この2試合を試合しています。はい